Jah, et tervist kõigile. Mina olen Martin Õunap, olen Tervise ja Heaolu Infosüsteemide Keskuse peaarhitekt ja aasta 2020 tehnoloogiaguru. Ja täna siis räägime riigipilvest pluss kodupilvest ja läbipaistvast. Panin sinna küsimärgi lõppu, et mu pealkirjaks pandi läbipaistev migreerimine, et mis see läbipaistev migreerimine on, aga ma panin sinna sulgudesse probleemivaba ja koostöö. Et miks vaadata ainult riigipilve või muud pilve, et võiks vaadata neid erinevaid pilve koostööna, kuidas nad võiksid koostööd teha ja kuidas me saame ressurssi jagada. Ja siin tänases esituses ma jagan ühte kogemust, mis on reaalne case, kus koha peal meil oligi vaja andmekeskust vahetada. Ja andmekeskuse vahetuseks, mis selle tekitas selle soovi, et me peaksime andmekeskust vahetama, et meile tuli majja teade, et all riigipilve infrastruktuuris toimuvad tööd. Minule see hetk ei tekitanud hirmu, aga meie majas ja meie juhtidele tekitas parajalt suure hirmu ja kuidagi oli vaja selle hirmuga tegeleda, et see ära maandada, et juhtidel oleks kindlam tunne, et nende teenused jäävad ka ülehomme vastama. Ja siis me vaatasime, et mismoodi me saaksime seda lahendust luua, et mismoodi me saaksime tagada selle ülekolimise ja teostada seda ülekolimist niimoodi, et ka meie kasutajatele oleks see valutu ja et me ise ei peaks enda öötunde sinna alla palju kulutama. Et hea meelega tahaks teha tööd tööpäeval, et töösel on küll tore arendajana tööd teha, aga päikesel on ka omad võlud. Ja kui me siiamaani oli meil lahendus loodud nõndaviisi, et meil oli riigipilv. Riigipilves me kasutasime Kubernetese platvormi teenust, kasutasime sealset Rancheri klastrit. Meie lahendus oli seal täielikult koos oma andmebaasidega töötamas ja kõik toetavad teenused, mis meie lahendus toetasid, me räägime XD-st, me räägime mõningatest muudest teenustest, need on meie majas majutatud. Ja kui me vaatame klienti, siis klient pöördus meie koormusautori poole ja meie suunasime ta edasi riigipilve. Ja siin lahenduses, et kuidas seda lahendust nüüd paremini saada, et teostada selline migreerimine, siis me leidsime viisi, et me saame enda raua peale panna ajutiselt püsti selle klastri ja mitte me ei pane uut klastrit, vaid me pikendame klastrit. Me lõime täpselt üks-ühele ressursi hulgaga virtuaalmasinad enda poole, me paigaldasime neile vajalikud komponendid peale ja andsime need VM-id siis riigipilve management serveri poolt juhtida ja orkestreerida. Vahele lõime tunneli ja mis oli veel hea on teada, et need klastrid, mõlemad nende välisühendus oli nõndaviis, et nad käisid mõlemad erinevad teed õues. Nad olid mõlemad enda saabnetis, seega nad ei jaganud saabnetti. Küll aga siin tasemel oli any-to-any. See tähendab seda, et kõik masterid ja kõik node'id nägid teineteist. Aga jah, me saime selle lahenduse püsti. Nägime, et management serverid nägid kõiki workereid, kõik toimis. Esialgu, mis me tegime, jätsime selle, mis meie pool on, jätsime pausi peale, et nad node'id olid olemas, aga nemad töövoogusid vastu ei võtnud. Ja siis me hakkasime planeerima ülekolimist. Ja nagu ikka nende esimeste katsetega on, et nad kipuvad aia taha minema. Ja esialgu me proovisime siis lahendada seda, et kuna me kasutame ka Virtual Sun'i meie Kubernetese klastris, et katsume teostada siis ülekolimise storage'i tasemel. Et ütleme storage'i pakkule, et kuule kallis storage, et nüüd sina koli nüüd ühe replikaga meie juurde, et need kaks replikat siis, mida lahendused kasutavad, las need olla ilusasti riigipilve pool. Esimesed storage'id hakkasid kolima, kõik tundus ilus, oli rõõmus meel, et läheb edukalt, aga mis juhtus? Juhtus selline asi, et see tunnel, mis siin oli, see tunnel oli kergelt öeldes kordades kitsam, kui me olime planeerinud. Juhtus kellelgi näpukas, mis iganes, aga igal juhul sealt storage'i tasemel see asi üle ei tahtnud kolida. Aga aeg juba surus niimoodi peale, et meil ei olnud võimalik seda tunnelit hakata ka seal tuunima ja siis tuli selles olukorras leida viis,
mismoodi me saaksime enda asjad üle kolitud üle selle õhukese toru. Kui ma õigesti mäletan, siis oli 10 megabitine ühendus, mis meil lõpuks seal oli, et see toru, mis meile anti, oli tõesti väga õhukene. Ja mis me siis tegime? Hakkasime teist katset planeerima. Ja kuna meil on andmebaasid ka on Kubernetese klastrist ja nad on kohe meile iseenesest klasterdatud, see tähendab seda, et meil on masterõlg, meil on slave-õlg, siis me ütlesime viisakalt slave-õlgadele, et teil on nüüd aeg tulla tehiku poole. Ja slave-õlud hakkasid ilusasti tulema tehiku poole, mõne aja pärast andsid nad viisakalt ka teada, et me oleme nüüd kolimisega valmis saanud ja sünkroniseerimine toimub. Kuna meil oli kasutame selles projektis mikroteenuste arhitektuuri, siis andmebaasid on õhukesed, nende kolimine ei olnud vaevakas ja neil ei ole baasides nii palju muudatusi, et meil oleks nende replikate sünkidega probleeme olnud. Ja siis järgmise sammuna ütlesime masteritele, et head masterid, et nüüd on teil aeg üle kolida tehiku poole ja slave'id jätsime riigipilve esialgu. Ja siis hakkasime vaikselt tooma üle ka cache-teenust, et seal me kasutame Redist, ta on meie jaoks põhimõtteliselt stateless, et kui cache'is midagi ei ole, siis lihtsalt cache'i hakatakse järgmise päringuga uuesti rikastama. See andis meile selle võimalus, et me lihtsalt ütlesime, et kuule cache, et mine ja nüüd siin kinni ja tehiku poole peal tule nüüd ülesse. S3, mida me kasutame, seal on meil Minio kasutusel ja S3 puhul me kasutasime storage'i tasemel ümberkolimist, et S3 meil pakub 3 või 4 Minio node'i ja nende storage'id said ilusasti üle kolitud. Et andmebaas oli meil tollel hetkel oli 24 pluss seal, aga 4 S3 pinnaga saime ilusasti selle kolimise rahulikult ära tehtud. Ja kui meil oli kolimine ära tehtud, ütlesime ka teenustele, et nüüd on teil aeg siin riigipilve poole peal seisma jääda ja nüüd koligi ilusasti tehiku poole. Kasutaja jaoks oli see täiesti läbipaistmatu. Tema ei saanud isegi aru, et midagi kuskil all toimus, ametnikud said rahulikult oma tööd teha edasi. Ja koormusjaoturis siis ennem riigipilve töid lülitasime lihtsalt riigipilve poolsed nõudid kinni. Ja kui riigipilve teatas, et nad on rahulikult oma infratööd ära teinud, siis me kolisime täpselt sama põhimõttega tagasi ja täpselt samamoodi katkestuse vabalt ja saime seda rahulikult päeval teha. Ja kui siin eelmise ettekande lõpus oli teemaks, et kas on võimalik Kubernetese klastrit üle mitme lokatsiooni jooksutada, siis on küll ja täiesti praktikas läbi proovitud, toimib. Soovitus on, et tunnel teha natukene laiem, siis on probleeme vähem. Ja me isegi mängisime sellise pildi läbi, kus koha peal meil on riigipilves on 2 Kubernetese klastrit, mis on 2 erinevas lokatsioonis ja 1 Kubernetese klastri osa on siis meie tehiku poole peal. Ja me saame ilusasti ära soonida või anda nii-öelda nõudidele leiblik külge, mis ütlevad, mis soonides nad asuvad. Ja siis on võimalik juba nii storage'i tasemel öelda, et kas mingisugune storage on 3 saidis hoiustatud või on ta ainult 1 saidis, siis on võimalik operaatorite tasemel öelda, kas andmebaasid on 1 saidis või on 3 saidis. Aga mis on selle pildi peal, on murekohaks, on kulukoht. Et kuna me laivis kasutame riigipilve poolt pakutavat täis suppordiga teenust, 24/7 suppordiga teenust, siis seal on ka omad kuluhinnad ja kõik need nõudid on ära hinnastatud. Ja me kahjuks pidime selle pildiga praegu natukene tagasi võtma, et me ei saa hetkel lubada endale sellist kulu täna. Aga kindlasti tulevikus me saame selle peale mõelda ja kui me siin vaikselt edasi kasvame ja meil need klastrid eelest rohkem laienevad, siis see on üks hea viis, kuidas edasi liikuda. Ja miks mitte kohe nagu algfaasis kõiki enda projekte vaadelda selliselt, et nad on majutatud 3 lokatsioonis. See annaks meil selle võimaluse, et me saame teostada riistvaratöid vastavalt meie soovile. Me saame teostada neid mõistlikel ajadel päeval. Ei pea enam öösel õhtul tööd tegema meie süssad minnid või rakkad minnid. Ja ma arvan, et siit võidame lõpuks kõik, et lisaks sellele, et me saame päeval tööd teha, siis sellega kaasneb ka selline mõju, et meil on stressi vähem.
Ja muidugi mul on siin see koormusjaotur on ühekastina joonistatud, aga reaalselt füüsiliselt siis on kõigis nendes 3 lokatsioonis enda koormusjaotur. Nüüd on see iseasi, kas tehakse DNS-i tasemel suunamisi, siis liikluse suunamist või kasutatakse mingit muud lahendust. See on juba pigem tehniline küsimus, aga igal juhul kõik komponendid peavad olema 3 lokatsioonis, kui me tahame tagada, et meie teenus oleks kättesaadav igal ajahetkel, sõltumata sellest, kas rotid söövad fiibri läbi või mitte. Mis siin veel on, kui Ilja tõi välja, et oluline on ka see, et tarkvara peab seda toetama, siis jah, loomulikult, et kui mul siin olulise protsessi käigus sööb hiir või rott kaabli läbi ja kui minu tarkvara arendus ei ole loodud sedasi, et me suudame minna ühe sammu tagasi või korrata oma päringut, siis sellisel juhul võib tekkida olukordi, kust on keeruline välja tulla. Et see pilt mitte ei sea raskust ainult meie süssadminnidele ja rakkadminnidele, vaid see seab raskust ka meie arendajatele. Ehk me peame alati mõtlema sedasi, et mis on siis, kui midagi läheb katki. Ja enda partneritele olen ma üldjoones öelnud, et kui me arendame midagi, siis arvestame sellega, et meil ei tööta mitte midagi. Et sellisel juhul, kui midagi töötab, on ju hästi. Ja pigem on lihtsam arvestada sellega, et midagi töötab. See oli minu tänase esitluse esimene osa ja ma jätkun ka siit teise osaga, kus koha peal me räägime natukene DevOpsist, e-kiirusest, aga kas on selle osa kohta äkki kellelgi küsimusi? Ma vaatan siin. Aitäh! Ma ei tea, võib-olla mitte niivõrd küsimus, vaid lihtsalt kommentaar, et ühest andmekeskusest teisele kolimine ilma Kubernetesest ja ilma rakenduseda, mis on seda valmis tegema, on projekt, mis tavaliselt kestab kuid, kui mitte aastaid. Ja see oli selles mõttes väga vinge, et tegelikult sisuliselt keset tööpäeva oli see kõik teostatud ilma selleta, et oli väga palju probleeme. See on minu arust päris vinge asi. Et Ilja, ma ei seganud ja ei kiusanud sind selle tegevuse käigus, et eeltööde puhul me küll pingisime, et need asjad saaksid lahendatud, aga siis kui tööks läks, kus me kolima hakkasime, siis me ei pidanud riigipilve poole pöörduma. Et selles suhtes on riigipilve oma teenus väga hästi tänaseks üles ehitanud, julgen ma väita. Ja nüüd lähme selle minule natukene südamelähedasema teema poole ja räägime. Vabandust. Praktiline küsimus, et selle ägeda pildini jõuda, kus vajutad nuppe ja kõik töötab, kõik toimub. Kaudel aega läks sellega, et kogu see asi nagu välja mõelda, välja teha, et oli see aasta 2-3, kui suur teie meeskond on umbes niimoodi jämedalt? Jah, et kaua meil aega läks, et Kubernetese teenust ja Rancheri riigipilve, et seda me hakkasime riigipilvega koostöös TEHIK-uga looma. Ja me oleme selle praktiliselt alguse faasis peale koos käinud ja laivi me jõudsime enda teenusega aasta pärast seda, kui me hakkasime riigipilve Kubernetese teenust kasutama enda testkeskkonnana. Arenduskeskkond oli juures ja on ka täna meie juures. Aga aasta aega kasutasime testi ja siis meil oli live. Meeskonnas olin mina arhitekt, mul oli kõrval üks rakkabin DevOps ja siis väga arendustiim. Tahtsin seda küsida, et pigem on tegemist TEHIK-u sisemiste rakendustega, mitte väljapoole pakutavate teenustega, eks? Ei, me räägime Tööinspektsiooni lahendusest alanimega projektiga TEIS. Täna võtad Tööinspektsiooni iseteeninduse lahti, siis sa kasutad riigipilve ressursse. Kogu Tööinspektsiooni TEIS on täna majutatud riigipilves. Koos oma andmebaaside, koos MQ-ga, koos Cache-iga. Ainukesed osised, mis sealt on väljas, on siis sõltuvad teenused, näiteks nagu XT, näiteks nagu load balancer. Okei, aga kuidas siis, sa
sa mainisid, et teil oli 3 välist nii-öelda ühendust sellel saidil, sellel pildil. Sa mõtled nüüd... Seda pilti, jah. Okei. See küll ei läinud töösse, aga kuidas need välised DNS-id... Selles mõttes klastrid ise liiguvad väljapoole läbi enda gateway. Liiklus sissepoole tuleb meil küll läbi meie koormusjaotori, aga kui nad ise vajavad uuest tarbida teenust, siis nad saavad väljapoole. Lisaks nad kõik on enda võrgus, ei ole jagatud võrk kuskil. Aga siis tänasel hetkel sõltub see ühenduste tehiku välisest nii-öelda võrguühendusest põhimõtteliselt? Põhimõtteliselt küll, kui vaadata seda aktori poolt, aga kui me läheme sellise pildi peale, siis tegelikult me räägime koormusjaotorist, mis füüsiliselt asetseb igas punktis, aga ta on meie hallata. Jah, selge. Aitäh. Ma küsin käsi, mis see koormusjaotor on? Mida te kasutate koormusjaotorina? Nginx. Täna on meil tasuline Nginx kasutusel. Tasuline Nginx annab ka võimaluse tegelikult integreerida Kubernetes Ingressiga. Seda osa me ei ole veel täna hakanud teostama, aga on võimalik. Nii, aga lähme minu lemmikteema poole, DevOps ja siis vaatame seda, kuidas võiks DevOps aidata meid kogu selle leekiirusel püsimisega. Kui me täna vaatame seda, mis tempoga kogu IT edasi liigub, siis et vanus tuleb minul aina juurde, aga hoogu peab ka juurde tulema. Ja kuidagi nagu tuleb sellel kiirusel vastu pidada, püsida ja selle sammuga kaasas käia, mis maailmas on. Ja kui me räägime DevOpsist, siis on hea teada, et tõesti DevOps on kultuur ja väga paljud inimesed ka seda kasutavad nii-öelda excuse'ina või nii-öelda vabandusena, miks mitte DevOpsi poole liikuda, et see on ju kultuur, et mis see annab mulle. Et see on ju pehmed põhimõtted. Aga minu jaoks on üks oluline asi, et kuidas ma olen seda endale defineerinud, on see, et kultuur on minu jaoks see, mis määratleb seda, mismoodi ma täna käitun ja mida ma teen. Ehk kui ma olen DevOpsi kultuuris, siis on mul teatud käitumismustrid ja teatud tegevused. Ja miks DevOps tuleb sellest, et kunagi aastaid tagasi oli võimalik lahendada äriprotsessi, mida nimetati digitaalseks, ühes masinas, ühes desktopis. See istus kellegi ametniku laua peal, kogu andmebaas oli seal, rakendus oli seal, tema esitluskiht oli seal. Ajas nähtliku äril tekkis soove juurde, nõude juurde, siis hakati seda masinat natuke tükeldama. Et tekkis olukord, kus on esitluskiht eraldatud, kus koha peal on aju, mis siis tegevusi eraldatud ehk backend, ja siis kus on andmete kiht, andmebaasi kiht. Ja mida rohkem aeg edasi, seda rohkem selliseid püstakuid tekkis. Ja seda rohkem tekkis inimesi, kes oskas selle esimese kihiga paremini tegutseda, kes oskas selle keskmise kihiga tegutseda, kes oskas andmebaasi kihiga tegutseda. Üleval otsas me võime rääkida, et siin on mingisugused JavaScripti esitluskihid, PHP-d, siin me võime rääkida .NETist, Javast, ehk siis ka mingitest Tomcati serveritest, Yeti serveritest, täna ka Flywayst on ju, või see, ja andmebaasides on ju Oraclest, Postgrest, et need on kõik sellised tehnoloogiad, kus koha peale tekkisid kindlad inimesed, kes oskavad seda tehnoloogiat hästi. Ja tekkiski selline loogiline, et 3 kihti, nende 3 kihiga suudeti ja suudetakse siiani täna veel hästi lennata. Kuid mida rohkem ärisoove tekkis, seda suuremaks need kastid muutusid. Ja ega ärisoovid ju väiksemaks ei jää ajas ja nad aina rohkem juurde tulid ja esialgu proovitigi niimoodi, et tehti see esitluskiht hästi suureks, tehti see aju hästi suureks, tehti andmebaas hästi suureks. Ja siis mingi aeg saadi aru, et okei, et me nüüd nagu hakkame siin ühes projektis lahendama erinevaid äriprotsesse ja neid äriprotsesse on vaja ühel samal ajal arendada, aga kuidas me saame arendajad koos tööle panna niimoodi, et nad teineteist ei sega. Ja siis tuligi neile appi selline asi, nagu Kristo Vaherike räägib domeenist juhinduvast disainist ja mikroteenustest.
ja hakatigi lahendama seda siis nõndaviisi, et arendajad hakkasid vaatama siis seda osa niipidi, et okei, siin on minu äriprotsess, siin on tema äriprotsess, siin on kolmanda äriprotsess ja nõndaviisi said hakata erinevad arendustiimid koostööd tegema niimoodi, et nad teineteist ei sega ühe äri jaoks, aga erinevate äriprotsessidega. Kõik vägev, aga mida aeg edasi, seda rohkem neid komponente tekib niimoodi ja aina rohkem see segadus kasvab. Ja ikka prooviti siin ka esialgu seda nagu niimoodi selliste kihtidena vaadata, et kuidas läheb, et vaatamegi andmebaasi ainult ühena ja vaatame seda ajukihti ühena. Aga mis juhtub siin, nagu siia on sisse kirjutatud see, et kui minul on vaja siin domeenis muudatust teha, aga need tehnilised isikud on erinevates kihtides, siis okei, mina tellin siit on ju mingisuguse muudatuse, siis siin on X aeg vahel, et see asi jõuaks siia. Täpselt samamoodi on ka siin see X aeg vahel. Ja see jääb arendusprotsessile meil täna jalgu. Et kui äri tuleb oma sooviga välja, ta ütleb meile kindla kuupäeva, see kindel kuupäev on ka võib-olla näiteks riigi teatasse välja kirjutatud, siis on meil kindlad tähtajad, millal peame me jõudma oma asjadega toodangusse. Ja kui me nüüd hakkame neid X-ikesi vaatama, mis on need ajahulgad, mis siin erinevate layerite vahel tekivad, siis mitte kuidagi ei ole võimalik seda protsessi mõistlikult teostada niimoodi, et päriselt kui arendaja hakkab koodi kirjutama, siis tal oleks kohe olemas see andmebaasi administraator, kelle poole pöörduda või rakenduse administraator, kelle poole pöörduda. Ja siin tuli siis API DevOpsi kultuur põhimõtted, et alustati automatiseerimist, vaadati seda tervikprotsessi kus koha peal meie loodud koodist jõuti paigalduseni koos vahepealsete sammudega. Siia on ajas neid vahepealseid samme juurde tekkinud, täna räägitakse ka juba DevSecOpsis, kus koha peal tehakse ka turbekontrollid kohe selles pipeline'is ära ennem paigaldust. Ja mis veel juurde tekkis see, et tekkis vastutuse tunne. Et ka see arendaja, kes seda siin arendab, tunneb kogu selle stacki osas vastutust. Et ta teab, et see on minu domeen, minu äriprotsess, mina olen ärile välja lubanud, et need asjad nüüd jõuavad sellel kuupäeval laivi ja talle anti ka võimalus sellest vastutada, et see asi ka niimoodi läheks. Ja muidugi tekkis siin koostöö operatiivtiimi ja arendajate vahel. Ja lisaks siis, mida rohkem aeg edasi läks, seda rohkem avalikus pilves hakkasid need asjad standardiseerima ja täna väga paljud projektid kasutavad üleüldse platvormi poolt pakutavad teenused, et kui me räägime mingist andmebaasist või MQst või siis ongi, et sa võtad enda Google'i pilves või Azure'i pilves ja Amazoni pilves võtad selle komponendi, mul on vaja sellist andmebaasi ja mul on selline MQ või siis ma vaatan, mida see pilvepakkuja pakub ja vastavalt sellele teostan oma arenduse. Aga meie, kuidas nüüd nagu see asi panna meie kui e-riigi pilti, et kuidas meie e-riik, et meil ei ole siin Google'it, meil ei ole siin Microsofti, kes pakub meil platvormi poolt teenuseid. Aga ma näen seda, et siin on see koht, kus koha peal riigipilv saab meile appi tulla. Et täna meil juba need püstikud tekivad. Me oleme ilusasti liikunud mikroteenuste arhitektuuri poole. Me räägime sellest arhitektuuri nõukogust tihedalt, kui meile tulevad uued projektid kaitsmisele. Jah, ma olen nõus, et alati mikroteenused ei ole see lahendus, ei ole võib-olla kõige mõistlikum lahendus, kuid kui vaadata e-riiki tervikuna, siis sellises suuremas pildistele tundub, et ikkagi mikroteenused on lahendus, sellepärast et nii kui meil äriteenused kuskil muutud, siis me ei taha tervet seda projekti püstakut hakata muutma, vaid me tahame neid äriprotsessi kaupa muuta. Aga kui meil tekivad siia DevOpsid, kes vastutavad, DevOps siis ei pea olema ainult arendajad, vaid võibki olla koostöös, kus meil on arendaja pool, meil on meie rakkadminnide pool, siis keda me täna rakkadminnideks nimetame, sysadminnide pool. Ja neil hakkavad tekkima ajas standardsed tükid. Et kas neil tekib standardne platvorm, kas nad lahendavad oma lahenduse konteinerites, VM-il, bare-metalil. Neil tekivad standardsed komponendid, andmebaas, MQ, NoSQL, S3 ja nii edasi. Neil tekib järjest rohkem standardseid viise, kuidas oma teenust monitoorida, mismoodi logisid kirjutada. Ja kui me nüüd hakkame ülenda domeenide vaatama neid komponente, me hakkame leidma järjest rohkem ühisosa. Ja siin kihtides on võimalik need asjad siis ära standardiseerida
Ja kui me nüüd jõuame sellesse punkti, et meil on riigipilve poolt või siis riigipilve platvormi peale loodud lahendused, kus kohapeal need komponentide deploymised või siis tegelikult viisakamalt tellimised on ära standardiseeritud, siis on võimalik hakata enda lahendusi looma nõndaviisi, et jah, ma tean, see siin on minu lahendus, mul on vaja, et tal oleks selline domeen, sellise DLS-iga vastaks, ta on lahendatud konteineris, tal on sellisel kujul seaded, mul on vaja andmebaasi, näiteks PostgreSQL-i, ma ütlen, mis on minu versioon, millised on selle andmebaasi seaded, kus ta saladused on, mul on vaja sellist MQ-d sellise versiooniga, sellised seaded, sellised saladused, sama kehtib ka S3 kohta. Ja oma lahenduses ma ei teegi midagi muud, ma tellin endale andmebaasi. See viis, mismoodi see andmebaas püsti pannakse, mismoodi ta ennast masteri ja slave'ide vahel hakkab replikeerima ja ütleme näiteks, nagu ma ütlen siin seadetes ära, et mul on vaja ka, et mul oleks backup olemas. Et see on lahendatud platvormi poolt ära, et mina lihtsalt ütlen, et mul on vaja, et mul oleks backup. Mul on vaja, et minu andmebaas suudaks vastu pidada näiteks 300 püsivat kasutajat järjestikku. Ja kui me siit veel niimoodi edasi liigume, kus koha peal me oleme ka need asjad ära standardiseerinud, mismoodi me midagi tellime, siis me ehk jõuame sellisesse pilti, kus meil tekib arusaam, oot. 2 DevOpsi saad laua taga kokku, hakkad rääkima, avastad, kuule, aga meil on jube sarnased komponendid siin, need 2 tükki. Et mis me siin teha saame, et näed, üks on täiesti üks ühele meil, ühel on nagu ääred, on integratsioonid, on samas sisud, on natuke teine, üks on Javas, teine Pythonis võib olla kirjutatud või .NETis on ju, aga integratsioonid on samad siiski. Et me võiksime ju siis teha seda asja niimoodi, et lepime kokku, et see sinine kast ja see punaste